Ndonge ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwe mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane abadukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika, mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, abari hirya n'ino ku mugabane wa Aziya, mwe mwese kandi mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde s'abonner, amakuru n'ibiganiro tugenda dutohoza bize bikugerako umwanya ku mwanya. Amakuru rero azindukiye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi ni amakuru ateye igomwe. Iduzwa ry'ibiciro ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi rirateye agashavu ndetse n'urunturuntu ngaho mu benegihugu. Abasenyeri batandukanye rero bakaba batanguye guhanura umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ku ngingo vyibonekeza ko ari iz'agahotoro, naho ari ingingo nziza ariko bikaba vyibonekeza ko ari iz'agahotoro ku benegihugu b'igihugu c'Uburundi. Ibiriko biragenda biba ngaha mu gihugu c'Uburundi rero bakaba bavuga ko bahanura umukuru w'igihugu kugira izindi ngingo afata kugira ngo zikingire abenegihugu, cane cane abantaho nikora, kuko aribo bafise canke bageramiwe cane cane n'ubutunzi bw'igihugu nkuko bigenda bishikirizwa. Naho mu yandi makuru nayo tukaza kubabwira ico abo bihebeye Imana bariko barahanura umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kwipfunga ry'ibihangange biriko biragenda bivugwa ko ashaka kubita muri yompi akabihagarika, nkuko umugambi yaciye awuvuga ko awufise ubwo yatahuka ava mu bihugu vy'Uburusiya n'Ubushinwa aho yari yitavye inama zari zakoraniyeyo. Umukuru w'igihugu rero agishika ku kibuga c'indege citiriwe Melchior ca Bujumbura akaba yaraciye ashikiriza ko hari umugambi wo guta bamwe bamwe mu bihangange bikomakomeye cane muri yompi abigize ibihangange tumvira amategeko ndetse n'amabwirizwa ashirwako n'ingingo z'umukuru w'igihugu. Ako kagwi kaburabuza ibikorwa vy'umukuru w'igihugu ko agiye kugahagarika akabashira mw'ibohero. Ivyo rero abasenyeri navyo bakaba bagize ico babimuhanurako. Amakuru yacu rero ntuzuje kure, ido n'ido ry'aya makuru ni mukanya isase. Nkuko twari duhejeje kubivuga rero, umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye arabandanya guhanurwa n'abajejwe intwaro batandukanye mu bisata bitandukanye, haba abakirisu mu mashengero atandukanye, aho bariko baramubwira ko rero ingingo umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ariko arabandanya afata vyibonekeza ko ari ingingo z'agahotoro zishobora kugeza igihugu ahatemba, zikaba zoyishira mu manga nkuko amakuru ariko aragenda avugwa. Guhagarika General Prime Niyongabo ndetse n'uwutwara umugambwe wa CNDD FDD Colonel Veriano Ndikuriyo ngo bari biraboneka ko ari akamaramaza umukuru w'igihugu ashobora gukora bigakurura injyane zikomakomeye cane ngaha mu benegihugu, cane cane mu gisoda c'Uburundi no mu mugambwe wa CNDD FDD. Barabona ko guhagarika Prime Niyongabo vyoteza injyane mu gisirikari c'Uburundi ndetse bitaretse n'umugambwe wa CNDD FDD, kuko hari abasoda bashigikiye Prime Niyongabo ndetse akagwi k'abagenero batandukanye bashobora kuba bari inyuma ya Niyongabo. Abo ngabo ngo bakaba bashobora gukora ibintu bitari vyiza bashaka ko Prime Niyongabo avanwa mu ibohero canke atarijanwamo kugira ngo babandanye kumukingira, bivanye nuko ivyaha Niyongabo agenda yagirizwa ari ivyaha bikomakomeye cane bishobora no kugeza igihugu ahatemba mu gisoda c'Uburundi kigahita gisambuka. Ivyo rero bakaba batanguye guhanura Ndayishimiye ko agomba guhagarika uwo mugambi wo kubata mu mvuto. Ni navyo vyo kuri Generale Murantunga, vyo kuri Colonel Leveriano Ndikuriyo aramutswa umugambwe wa CNDD FDD, navyo biribonekeza ko kumuhagarika bishobora gutera injyane mu mugambwe wa CNDD-FDD. Abashigikiye uyu mugabo Colonel Reveriyano Ndikuriyo bo mu mugambwe wa CNDD-FDD, cane cane abo abandanya gufasha mu mabi atandukanye, bakaba bakora ibintu bibi cane nk'uko amakuru ariko aragenda avuga, bakaba batakurikira ivyo Neva abandanya kugenda ashikiriza.